Суьйре дика хуьлда шун, накъостий. Тахана «Амаш» цӀе йолу рогӀера передача ян лиира суна вайн республикехь дика вевзаш гӀараваьллачу поэта Хасбулатов Емлихан цӀера. Емлихан вайн республикехь гӀараваьлла вевзаш яздархойн союзан член волуш поэт ву, хӀинца кегийчарна, хӀинца кхиъна бохучарна вевзар вац Емлихан, царна башха поэташ бевза моьттуш вац. Амма Емлихан санна берш бовза безара, и кхачам бацара дӀадаккха, вай тховса Емлихане шен цхьамогӀа байташ йоьшуьйтур Дала мукъалахь. Хьо атта ца даьккхи ламана дукъ тӀе, сирлачу шовдане доса а дий. Беза мохь бераллехь бихкина букъ тӀе, нислой те ца бехи аттаниг кхин. Ӏуьйрена малхца лепа тхо нуьре лаьмнаш, хестадеш басешца дӀадолало. Амма цкъа галваларх кхетар вац али, со бердах вохуьйтуш дӀа а ма гӀо даше. Дагна дазделларг байн тӀам а тухуш, лиъалахь меллаша даг чуьра дӀа. Мел хаза хуьлу хьо, хӀайттехь бохь бухуш, вежаршна ис доькъуш, аз доькъуш хьайн. Мацца бӀаьргашна ца гучу дукъ тӀе, даг чуьра йовхо дӀа тӀаьххьара хьош. Сайн некъан беза мохь бихкина букъ тӀе, сайн метта лела ас дуьту хьо дош. Вай олуш ду-кх, дош аьлла ю стихотворени. Дош долуш стаг ву и олий, хаставо, тӀаккха реза ца хилча, юьрто дош дацара иза-м олу. И дош, мотт ша аьллачун да хила, и дола а дан, доьналла хила деза бохург ду иза, жимчохь дуьйна а. И доьналла а долуш, хаза шаьш хӀун леладо хууш, дика кхуьуш, тӀаьхье ю вайн Дала мукъалахь. Махкана вевзачу, говзачу стагана тӀекхача хьаьгна со кхечира дӀа, и волчохь паргӀато яцара дагна. Яцара кхин хан а со паргӀат Ӏан. Говзачу цу куьйгех цхьа кӀеззиг пайда кхачийтар дийхира сихвелла ас. Етира тӀаккха цо шен белхан майда, элира: «Хан яц шен, ма елахь вас». Етира шен бӀаьвнаш, ша уьйу баххьаш, саццаза уьш уьйура, висац-кха цхьа. Дийцира маццах цкъа харц гӀуллакх дохьуш, веаначу юьхь ца еш, собар дара ша. Нохчашна аьлларг ша ца йира бахьана перевод. Эхь дицдой дохуш дац сийлаллин баххьаш. Хазахеташ и хьуьнар ас кхуьнга бах. Делира совгӀатна сурт шен син бахам. ДӀахьаьжча ас бина некъ эрна бац. ХӀинццалц со Ӏийнера ойланаш яржаш. Хьаддачу замано вагаварх со. Гуш йоцу сан бӀаьвнаш йогӀийла марша, духтоха ницкъ болуш тӀедеача вон. Хьо хӀунда гӀелвелла, сан хьоме доттагӀа, баккъал хьайга кхин йоӀ йогӀур яц, аьлча ас вас йина. Хьайн дагахь шорта, баккъал а йина ахь и эрна вас. Ас забар ю алий, оьгӀаз ма гӀолахь, вовшийн вай ца хилча, мила ву вайн? Самукъане велалой, бӀаьрг тоха гонах, дӀахьаьжал хьо болар, мел ду и дай? Хьайн болар дицде ахь, хьо лелар кӀордий, цӀеххьана даздели дахара дукъ, хеназа къанбели хьан шима корта, тӀох аьлла бойна хьан карара мукъ. Дов доцуш меллаша накъостех хеди, я туьйхи уггаре гергарчо букъ, ангали кац санна мел хилларг эти, дарвелла цӀа тосуш цунах йи юкъ. Хьажал хьо исбаьхьа, къоналлин зезаг хӀинца а даг тӀера карчаза ду. Хьомечу дахарехь хьайна мел дезарг, и хаза йоӀ санна хьан карахь ду. Тохало, айало, таро ю шорта, саццаза кхойкху дӀа хьан ирсан аз, хӀунда гӀелвелла сан хьоме доттагӀа, моьттур ду цо аьлла, ша йогӀур яц. Зама идда, хийла, хийла, тамашийна. ВорхӀ нур дагош, воркъ даьккхина, легнаш малхехь сеттош, къегош, тӀемаш текхош, вовшийн хьоьстуш, иллеш декош, бӀаьргаш горгал, жовхӀарийн буьртигаш, экам хьежош, кхокхий лела, лап-лаппинехь суна лепаш, уьйуш депташ, яздарий шайн цӀоцкъамаш. Ен шок тухуш, ас куьг ластош, шаьш Ӏаччуьра уьш тховх къаьстеш, тӀома довлу генна хьуьйсуш, гонаш туьйсуш, шайн коьртана бешана, шайн кертана бешана. Шорта Ӏена маьлхан зӀаьнарш, цу шайн бенна некъийн зӀенаш, муьлхарш кхочу хьовсуш диканна. Яра кхокхийн тоба хӀетахь, вай шинне а хӀетахь гина, лакха хьала йолуш бертахь шаьш Ӏамочу кӀорнешца. ДӀа мел даьлларг карладаьлча, Ӏанай боьдий, мела лела мокхуза. ДӀа мел даьлларг карладаьлча, Ӏана боьдий, лела мокхуза. Мичахь ду шу, хьоме кхокхий, со мел гена хьажар хьала? Карор ярий цӀечу кога аша йитина сийна лар? ХӀетахь лера кевнаш, керташ хийцаделла. Некъийн зӀенаш вовшах ийна дӀашаръелла. Лерий хӀинца кхочу кхокхийн, кхечу кхокхийн кӀеда гӀар. Емнихан, хьан поэзи ца йоьдучунна, хьан философи ца йоьдучунна, хьан поэзи, философи ца йоьдучунна мела хало ю кхета хьан байташ. Иза хьо войчарна, хьан поэзи йоьдучарна массарна олуш ду. Цхьа шатайпана философи ю цуьнан. ХӀора поэта шен алаза дош ду, аьлларг ду. Амма хӀора поэто олу, хьан коьрта дерг хӀинца язъеза ю сан, коьрта дерг хӀинца алаза ву со олий. Дуьненахь гӀахь хан яьккхина ву хьо. Дукха арайолу сборникаш ю хьан. Нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь, иштта дуьненан къаьмнийн кхечу меттанашкахь. ХӀинца хьайга хаьттича, Емнихан, шадерг аьлла ваьллий хьо аьлча, хӀун эр дара? ХӀора охьамуссахий, масала, айса язъеш хилча, хӀора дош ас коьрта лору. ХӀора айса язйина, хӀинца бакъдерг дийцича, хӀокху вайн йоьхначу заманах муха хӀун эр дара те бохуш, ойла еш ма ву со. Ткъа могушалла а, зама а дӀаяьлча, тохара санна, и кхоллараллин ницкъаш алсам ца хуьлу, кхоллараллин ницкъийн тулгӀенаш дукха хьала а ца юьйлу. Коьртаниг, хӀора дош коьрта хила деза. Цундела айса мел аьлларг суна коьрта хета. ТӀаккха коьртаниг вай яздан, вайх лаьцна суна гӀеташ дерг хӀун дара? Нохчийн къонах, нохчийн адам, йоӀ елахь, кӀант велахь, мехкадолу деш, вовшийн деза а дезаш, вовшех теша а тешаш, и хилар ду. ТӀаккха сан коьрта дерг вай кхечу къаьмнел дуьнен чохь, оцу Дала еллачу заман чохь ваьш баккха ма-беззара ког боккхуш, вовшашца дика, вовшашна муьтӀахь, шен цӀе диканчу агӀор йоккхуьйтуш, цхьа а тайпа адамаш вовшашца хьагӀ-магӀ и йоцуш, иштта и хилар ду суна хетарг. ТӀаккха со иштта хила гӀоьртина, бакъдерг дийцича, дика а, вон а ду. Аьрру агӀор, аьтту агӀор некъаш а бу, массо а тайпа тӀекхуьуш а бу, хӀинца дика поэташ а бу вайн кхуьуш шорта. Суна хӀинца ас уьш йоьшуш дагадогӀу, вай Казахстанера тхо цӀа даьхкича, тӀаккха эцу газета юкъахь балхахь вара-кх со. Со кест-кеста, Дала гечдойла царна, Ашаев волчу а водара, Мухьаммад волчу а водара, Нурдица а къамел дора. Эдилов ма Алматахь дуьйна сан доттагӀа, сан доттагӀа аьлча, со цуьнан доттагӀа вара-кх, иштта тхойшиъ, иштта со ша воккха велахь а, соьца дика вара и. И вовшийн юкъаметтиг езаш, и юкъаметтиг карлайоккхуш, и юкъаметтиг йовзийташ, и яздеш берш баккхийнаш, кегийнаш хилча, царна юкъаметтиг лаьттача, иза пайдехь ду, тӀекхуьучарна а ду, баккхийчарна а ду. ТӀаккха суна хӀинца тӀаьхьарчу хенахь вайн хаза газеташ а долу, ара журналаш а долу, тӀаккха цензуро хӀара ма язде, и ма язде бохуш, иза а ца до. Делахь а, Цензура вай хӀун ю? Вай иман ду. Иман долуш, говзалла йолуш, иман долуш, со чохь ламаз деш Ӏарх пайда ма бац, со, масала, плотник хилча, ас деш долу кор, некъ дика хила деза. Иштта язйина хӀума юьсург, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна, безамна, деган тамана, кхетамна, оьздаллина, хьуьнарна, яхьанна, кхечу къаьмнаш юкъахь лоруш, иштта болу яздархой тӀекхуьуьйту вай. Емлихан, хӀинца ахь элира тӀекхуьуш къона поэташ бу аьлла, иза Ӏалам дика ду. Делахь а яздархойн союзо сих-сиха кхойкхур ву цаьрца цхьаьнакхеташ, иштта дуй иза? Хьо деношкахьа и статья йоьшуш ву со, ду юкъа чӀогӀа критика еш ю оцу газета тӀехьа Абус, дика поэт, писатель ву и. Цо хӀун боху аьлча, иштта вайн яздархойн союз ву, вайн, цо бохург хӀун ду аьлча, хууш берш, баккхийнаш а, хӀинца кхуьуш берш цхьаьна а тухуш, вайна юкъахь болх бан безара боху цо. Со оцунна реза ву. ТӀаккха бутт баьлча, ах шо даьлча, шо даьлча, чохь со Ӏаш, масала, цкъа а, хӀинца хьо-м тахана веана, хьуна Дела реза хила, тӀаккха вовшийн гуш ца хилча, и вовшийн гар, ца гар хӀун ду вай? Вовшийн ларар, ца ларар ду-кх. ТӀаккха вайн яздархойн союз елахь, ша юй хоуьйтуш, вай гулдеш, наггахь вайга кхуьуш болчаьрга а, кхиъна бевллачаьрга а, уьш дуй хоуьйтуш, цхьа долу деш, жима вайн куьйгалхошна хьалха, вайн тӀекхуьучарна хьалха жима юьхькӀаман и некъ лело къахьега деза. И къахьегар шина хӀуманца дозу. Лууш хила а веза къахьега, хууш хила а веза. ТӀаккха вай тахана иза жима ледара ду. ТӀаккха бакъдерг дийцича, Шайхи а вогӀу, СаӀид Гацаев, оха буьйса яьккхина дӀа а ван, хьалха дуьйна сайна бевзаш буьйцу аса. Кхин а бу. ТӀаккха вайн районашкахь тӀекхуьуш бу вайн. ТӀаккха иза газета хьаьжча а го. Газетахь, журналехь язйинчарна, язъечарна Ӏуналла деш, некъ дӀакхоьхьуш хила безе хоуьйтуш хила деза вай ваьш, уггар хьалха со а тӀехь. ТӀаккха хӀокхо и ца дора бохуш со арз ца тоьа. Вовшийн дезаш ший, вовшийн лоруш ший, кханенна тӀекхуьучарна хьалха таханехь жоп кечдан деза. Емлихан, мосазза кхайкхийна хьо тӀаьхьарчу шарахь университете? Цхьана пединститутехь ректор сан девешин кӀант ву, вукху цхьаберш бевзаш бу. Уьш белахь кхайкхина ма ца кхайкхина? Со-м ца кхайкхина. Со ца кхайкхинехь, яздеш кхойкхуш гур ма дара хӀокху чохь. Уьш ца кхойкху. ХӀунда ца кхойкху хаьий хьуна? Шайх тоам бинчух тера бу и накъостий, амма кхайкхам безара. Бала бац поэзи, а поэзи просто кехат яздарий, стих яздарий хилла ца Ӏа. Поэзино бохург хӀун ду? И адам дика хилар, оьзда хилар, кхеташ хилар, вовшашца яхь хилар, и ду. ХӀара «Некъа сий» аьлла стихотворени, хӀинца ас йоьшуш йолу, 77-чу шарахь, 30 шо хьалха яздина ю. ХӀинца-м ас кхечу тайпана яздина хила а ма гара. Делахь хӀетахь сайна дагахь дерг ду и. Галвуьйлуш шерачу некъаца, язъелла оьхьаза къелла, лела а ца хууш декъаза, ма ала хьайн доттагӀа лелла. Ца лелла чам байна мерзачу ламана бӀаьстенан мазах, ца хиларх иза а дезачу, сатоьхна дайша а мацах. Сан кара ца догӀург хайраза, хӀур хилла доьдийла бохуш, ца лелла айина байракх сайх, кӀадбоцчу дог цӀармах дохуш. Ца лелла хеназа йиссийларх даг тӀера гӀорийна заза, сихаллехь некъа сий дицдина, бицбина сайн нехан лазам. Цу йортахь боьдучу некъаца хӀоьттина, хӀиттина сайга, мах буй хьан, декъал ву, пекъар ву, хӀун дина вазло хьо, вайло. Мел лелла иманах бехк лоцуш, лоьруш хьайн даймехкан дезарш, расхадина хьалхаца эккхалуш, мел дисна даккхаза зезаг. ГӀосисниг нацкъар а теттина, ца гӀерташ хьу хьала вала. Кхиирий хӀотта хьайн меттана, ахь цхьа шиъ эшначохь вала. Вай велин гаттийчу некъашца, ва велин гаттийчу некъашца, ца хедаш майрачийн горах, Аттуй оьмарийн мехаллаш хеница ширейта йорах. Нахана боцу бехк биллина, воьдург а, хийтарий новкъа. Декъалвеш заманан билгало, декъалъеш заманан билгало, лаьттаре хьоьгара йовхо. Со сецош я воккхуш чехка чекх. ЦӀен сийна некъах чиркх хилла, и хеттарш къаьрцано хьекъалчаш, соьца а дӀалелла хийла. Цара харц ца ди сан некъаш а, ца евзи ойланийн къелла, кӀелхьара ца вуьйлуш декхаршна, хьайн доттагӀа хаалахь лелли. Иштта цо бехказа а воккхуш, чекхъяьккхина аса. Ӏаламан мотт, Ӏаламан мотт хаа хӀун оьшу? Мелачу догӀанехь левзина, чов хилча доьналла девзина, ирхенаш хьан некъах, ирхена хьан некъах доккха теш, охьанехьа верзаран доккха теш, и делахь безамах дуьззина, дикаллин нур лепахь буьйсанна, къехкаяхь майралло шеконаш. Тийсахь цо заманна шен гонаш, и тайпа муьтӀахь дог оьшу, Ӏаламан мотт хаа. Ӏаламан йоза хьан доьшу? КӀентий сий малх санна дехал дан, аьлла хьо волалуш декъала, дуьххьара айхьалар хоржучохь, бердо а чу такхош хьовзийчахь, ойла хьайн безамах яьккхина, хьайн болар карла а даьккхина, тоьар ду кӀордийна ца олуш, хьо воьдуш собарх ца волуш, хуур и хьуна хьан доьшу Ӏаламан йоза а. Хьоьга лоруш дистхилли Ӏалам, хьо тӀома мархашка валале. ХӀоттийша, хӀоттийша лакхалла ламаний, кхолларан кӀоргаллаш йовзийта. ХӀорда аз хьан лере хьовзийша, тӀепингаш лоьлхуьйтуш кхерий хьо, зазанаш делош ша хьаьстий хьо, хьо везаш йогӀучу бӀаьстено, кхетаман охӀлавеш сий ди хьан, дийнатийн бӀаьргашна везийра, везийра. Суна бехк ма беллаш, аса хӀара еза дуккха а хан яра, тахана Хьамзато карладаьккхина суна хӀара. Дийнатийн бӀаьргашна везийра, хьох цхьаннах дуьненан верас вий. Алахьа хӀинца, хӀай Ӏалам, сан безам, ца безам, гӀалат. И дерриг мичара даьлла, буьйсанаш ягош сайн арахь, халла дӀахӀоттийна гӀала, ягорна кхоьруш ву балехь. ХӀара вайна хилла ду хӀара. И дерриг мичара даьлла, хьо цхьаъ дуй, азаллехь, Ӏалам? Хьо хьуо а мичара даьлла, со тоьй хьан ницкъаш лара, бух боцчу кӀоргалле вала. Мила ву цунах дош ала? ХӀинца а ду-кх вай и дош ала дезаш ду-кх вай. ХӀара махка, зама а, адам лардан, Ӏалашдан декхар ду ала гӀертина со цу тӀехь. Цхьацца болчу поэташа яза шаьш муха яхь а, Ӏаламат дика йоьшу шайн стихаш. Цхьацца болчара ледара язйо, Ӏаламат дика йоьшу, цхьацца болчара дика язйо, хӀокху Емлихана санна еша ца хаьа шен стихаш. Цхьа актер велхьара хӀокхуьнан стихаш еша, хӀокху стихи мукъам мелла а зевне бекар бара. ХӀара цхьа стихотворени еша аса хьан, Емлихан. Мегар ду. Дика ду? Даймехкан турпалан некъ бийца гӀоьртича, бийцина валлур варий те, бакъдолу ирс лоьху дош ала хӀоьттича, ма-дарра алалур дарий те? Шерачу аренца цхьацца ког баьккхича, со генна валлур варий те? Цхьацца ког баьккхина, цхьацца дукъ даьккхича, лекха дукъ дасталур дарий те? Лекхачу дукъа тӀера сирла бӀаьрг хьажийча, нахана герга хир варий те? Даг чуьра догу аз царна дӀадаржийча, дегнашка и кхочур дарий те? Иштта ала тарлора Пушкина, Лермонтовс, Гётес, Гёнес, Блока, иштта аьлла Хасбулатов Емлихана. Емлиханах лаьцна хӀара передача дӀаязъеш, цӀеххьана Емлихан волчу хьошалгӀа веара. Емельхан санна поэт, вайн республикан нохчашна юкъахь дуьххьарлера ветеринарни Ӏилманийн кандидат, хӀинца Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн институтехь кафедран куьйгалхо волу доцент Дикаев Бексолт. Бексолт, чӀогӀа хазахета суна хьо веана, Емельханах передачеш хьо кхуза веана, Ӏалам дика ду. Цуьнан поэзих лаьцна, цуьнан кхоллараллех лаьцна хьан воккха доттагӀа, цунах лаьцна хӀун эр дара? Емельханах лаьцна дуккха а хир ду ала хӀума. Емельхан вайн республикехь массарна а эр долуш, вевзаш, везаш поэт ву, яздархо ву. Тхойша вовшийн вевзина 50 шо сов хан ю. Казахстанехь вай долчу хенахь со Семипалатинскехь доьшуш вара, Емельхан Алматахь доьшуш вара, КазГУхь. Эццахь денна хӀара къинхьегаман байракх газетехь балхахь волуш денна вовшах цхьацца яздеш, оьшуш йолу материалаш аса кхунна яийтуш, иштта хӀетахь денна вевзина ву тхойша. Кхуьнан сборникаш, стихотворенеш тӀехь йолу кхин а книжканаш вайна аса йийца ца йоьшуш, массарна а йевзаш ю, езаш ю, оьшуш ю. ТӀаккха хӀетахь денна вовшашца йолу марзо, доттагӀалла, и дӀа ца къаьсташ, таханлерчу дийне кхаччалц хьан вогӀуш ву тхойша. Иштта тахана хьуна ма-гарра, хьуна ма-хаара, тахана кхузахь кхаьчнера со, Емельхан муха Ӏаш ву те, хьалдехура-кх сайна аьлла. Иштта цундела Емельхан кхузахь хаза Ӏаш карийна, тхо кхузахь Ӏаш волуш шу схьакхечира, иштта вайн вовшахкхетар хилар, Хьамзат. Суна чӀогӀа хазахета Емельхан санна болу кӀентий, яздархой, поэташ вайн белахь а, бан бу иштта, делахь кӀеззиг бу, мел аьлча, тӀейогӀучу хенахь тахана а ша воккха хиллера, хене лестинера аьлла ца Ӏаш. Хаза литература, кхин йолу хьостанаш оьшуш, ешаш, яздеш Ӏаш ву, дика ала дош ду вайн махках а, халкъах а, вайн республиках а лаьцна. Цундела тӀейогӀучу хенахь а, кхуьнан иштта оцу декъехь къахьега а, хьанал къахьегарца хан яккха а, кхуьнан могушалла хила а лаьа, хӀара могуш виса а лаьа, тӀаккха цундела тахана вайн кхузахь вовшахкхетар суна боккха а хилан, хаза а хета. ТӀаккха Емельхан Дала тӀейогӀучу хенахь шен могушаллица, шен корматаллица, шен кхетамца, хьекъалца ша ма-варра вуьсуш, эша ма войла-кх вайн, дукха хан яккхар хилда-кх вайн, Хьамзат. Баркалла. Емельхан, суна Ӏаламат хазахета иштта хьо могуш, маьрша волуш. Ӏаламат хазахета суна, Бексолт, хьо иштта могуш-маьрша хьайн доттагӀа волчу вогӀуш. Сих-сиха вогӀуш хила Емельхан волчу. Амин. Со тешна, Емельхан, тахана дуьйна, хӀара передача эфире яьлча дуьйна, хьо хьехархойн институте кхойкхур ву, университете кхойкхур ву, массо а техникумашка, школашка шаьш-шаьш долчу вахахьара бохуш, хьо кхойкхур ву, иштта яздархойн союзан куьйгалхой бохур бу хьо могуш воцуш хилча, хьоьга хьажа, со тешна цунна. Хьо ме дотта. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Хьо ме дотта, доттагӀий лууш дерг ду-кх бохуш дерг. Вай вовшийн хила лаьа-кх, гергара хила лаьа-кх, цхьаьна хила лаьа-кх. Гур ду вай доьхнехь. Дала мукъалахь.